Нохчийчуьрчу кхело Шема тӀаме ваха дагахь хилла аьлла, кхо шо хан тоьхна чувоьллина Соьлжа-ГӀалара вахархо. Цуьнан цӀе йоккхуш яц. Талламхойн версица, 2018-чу шарахь махкахвала кечамаш беш волуш, иза лаьцна ницкъаллин структурийн белхахоша. Тутмакхо хан токхур ю чӀагӀйинчу рожехь латточу колонехь. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедар дина, Ӏаьрбийн пачхьалкхашца йолу шен юкъаметтигаш юьйцуш, малхбузерчу зорбанан гӀирсаша харц хаамаш баржабо аьлла. Цунна ца тайнарг ду Британерчу The Guardian газето Путинна а, гергарчу малхбаленна а юкъахь юкъарло лелош хилар Ӏалашоне кхача яьккхина гӀулч ю Кадыровс Мисаран къоман футболан тоба Соьлжа-ГӀалахь тӀеэцар аьлла яздар. Кадыровс иза бакъ дац боху. Американ пачхьалкхан департаменто кхайкхам бина Оьрсийчоьнан Ӏедалшка Титиев Аюб хьем ца беш дӀахеца аьлла. Цхьаьнатоьхначу Штаташа сагатдеш ю Титиевн а, кхиболчу харцонна чубоьхкинчу нехан кхолламан хьокъехь. Наркотикаш лелийна аьлла лаьцна волчу Титиевн бехктакхаман гӀуллакх Ӏедалша леррина кхоьллина ду аьлла хета пачхьалкхан департаментана. Москох аэропортехь Дагестанан куьйгалхо хиллачу Абдулатипов Рамазанан ваша Раджаб лаьцна Оьрсийчоьнан федералан кхерамзаллин сервисан белхахоша. Церан шеко ю, цо деза зулам дина хила мега аьлла. Абдулатипов Раджаб Оьрсийчоьнан федералан миграцин гӀуллакхан Дагестанерчу декъан куьйгалхо хилла ву 2006-чу, 2016-чу шерашкахь. Цул тӀаьхьа иза хилла Дагестанан халкъан гуламан депутат. Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думо тӀеэцна доза хадош оьшуш долчу паспортах а, машен лело бакъо лучу кху заманахь лелачу кехатах а луш долчу ахчанан барам алсамбаккхарх лаьцначу низаман проект. Цуьнца а догӀуш, махкал ара волчу паспортан мах хир бу 5000 сом. Машен лелорхочун кехатан мах хир бу 1500 сом.